miliyoni 10, 15, 20 na 30 ubuje ndashoboye kuzironkera. Ndi umurimi w'inanasi, niko kazi natanguje. Nagatanguye nkiri umwana muto, uvuga natanguye ndima tunanasi dukeya nk'inusu y'hegitare, hanyuma ngeze ku hegitari 15 payeje ishizana ihiganwa ry'imigambi, hanyuma ncasanga ndatotse mbaye wa mbere muri komine. Tugiye guhiganwa ku rwego rw'intara ncasanga mbaye wa kane, cansindira financement y'imiliyoni 11. Amafaranga amaze kuyampereza naciye mbandanya nagura umugambi wanje, naciye mva ku hegitari 15 ngera ku hegitari 50. Inanasi rero ico nazishimira, nta kizana kimwe kizifata, nta ngwara nimwe turabona kuri kino giterwa c'inanasi. Nukuvuga muci ukuntu ubona zimeze nukunyene hari mu kwindwi gihenye n'icubaro yaza byari ici ritamuye, ariko inanasi zari zimeze ukunyene, ahubwo zibandanye zitoha gusumba nuko. Aha kuva nagatangura kuri inanasi nta musi numwe ndigaranzane ifumbire ngaha, cyo gituma rero n'iterambere ryazo mbona ariko riyavuduka. Ndashobora gushora inanasi ibihumbi nka 3, kasha ngarukana imivyaro ibihumbi nka 2, kubera baba baziririyeho. Ubona kino bataye nico cene iki bataye nico cene iki, urabona cyamaze kuzana imizi iki nyene, no kuvuga kugura imivyaro aha cyararangiye. Cyo gituma rero umugambi wanje uguma utera imbere ku mwaka, kuko hari ibintu bimwe namaze gukuza umuntu azosubira kugura. Inanasi zeze ubwa mbere gusa naciye mbona amafaranga ashika miliyoni 10, kinabanza ndagura ahantu ho kudandariza. Ubukeze ubu rero ndabona ko umugambi wanje uri kurunguka, kuko fise aho hantu ndandarizanye naguze miliyoni 3, hanyuma nafisemo n'ibidandazwa birenze miliyoni 15, hanyuma ubu naho kandi zasubiye zirera, kandi ca ndogura teredo kutiresha mu mashine 3 nshashiramo abakozi 3. Ubu naho naciye nkora salon de coiffure, ubu harimo abakozi 2. Mu kibano umugambi urafise akamaro gose, kuko imisozi ubona ijya misozi imeze byari ivyatsi n'ibiti, ariko urabona n'ibyo. Ababanyi rero kugira ngo babinkorere neza, urabona n'ubu ko babinezerewe, no kuvuga umubanyi aje kunkorera ndamuhemba neza, nasi nkamuhereza neza, barajya bagahaga muri makinisho nashatse kuvuga, naho babaza ngaho. Hanyuma umubanyi akeneye kuvuga ko akeneye gutera inanasi, imivyaro ndamuhereza ku buntu, havuga ati nawe naho genda urabe ko wozamuka, mbere bishobotse kagenda no kuraba hari karakora, nkamubwira ati iraba ubikore gutya, naje natanguye ubukebwe nawe uzoshika kure. Je nakuze n'umuntu akunda kurima, kuko twari twavukanye mu misozi, narima ibiharage harima n'imyumbati, aha hose mbona mbere naracije mu myumbati narayikuye. Ariko haciye haba igihe kimwe, umwaka umwe mu myaka yaheze, hanyuma hacaragwa imvura y'urubura rwishi, ica ivyo biharage byose byari vyeze, ikirabimenagura byose nasanze hasi ari intumba. Ndumva ndababaye gose, ndabona neza ko imitahe yanje ipoteye. Cyanaduga no ku musozi ncasanga imyumbati yose amababi nta na rimwe riko n'ibiti gusa. Cyanabona neza naho nyine kubera yari migenigeni ko ihomvye itari boyere, nashiye mbona ko mpomvye. Ariko nari imaze kuba afise umurimo umwe hariya, muri muyo nahereko iri hariya.
canagera kuraba ncasanga inanasi nta na kimwe zabaye muri ico gihe kuko na umunyeshure imyumbati yose yapfuye ibiharage byose byapfuye ishure no guca rarita kuko nta kintu nari impfuvyi abona nta na kimwe cari guca kifasha kandi mama arashaje gose ageze mu zabukuru nashiye mbona ko nyananasi arizo ziciye zisomesha zozabandanye zera kurya biri ndaziguza ndakuramo ibikoresho ndakuramo amakaye ndambara zica zirandukira no muri internaje n'iginyankanda umugambi wanje urunguka cyane mbere financement bampaye mbona neza ko noca muri aya mezi abiri nzoba naheje kwiriha hanyuma nkaca mbandanya n'ibindi ata benefise ry'abandi ku nguvu ziwanje ngezeko nifuza gushinga ihinguro ry'umutobe w'inanasi nico gituma inguvu zose nk'ubu kugeza ubu kuko ubu ndabona ko nteye imbere ndabona ubu ko ndi umubosi ico nkora cose nifuza kubanza kuronka imodoka kugira ngo izi nanasi ndiko ndaguza kuri promotion ibibanze bihave kuko namaze gutahura neza ko ndiko ndiya entiere ku mafaranga naburiza kuronka kuko ico kivuyeho ndabona ko amafaranga azocaza ku murindi mwiza nkaca ntangura ihinguriro ico nosaba nuko gusa payeje yoguma ituba hafi nkuko yatubaye hafi na mbere kuko iyo batatugira suivi ndabona yuko hari igihe wari gusanga turiko dukoresha amafaranga nabi tugahombesha imitahe